Snăn, hlăm kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng, kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp, msĕ si Dega News. Snăn, tinei kâo čiăng êmuh ih dê. Msĕ si lu hla pŏk kâo ƀuh, knŭk kna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam. Si ngă ñu lač kơ drei anăn kâo anei, Y Quynh anei, ih dê Msăn anei, wa ñu Ama Lư anei, lu mnuih Canada. FULRO ñu lač, si ngă dŏ boh blŭ FULRO, si ngă anăn kâo brei ih giải thích kơ kâo. FULRO, si ngă? Snăn, mni jăk kơ ayŏng lu, leh mni jăk kơ jih jang phung găp djuê, leh kăp hmư̆, leh anăn kmei blŭ klei kơ phung knŭk kna cộng sản, lač kơ anak Đêga drei, djŏ jăn kâo, djŏ ih ôh, leh jih jang anak Đêga drei. Klei đăo ñu lač mơ̆ng thŭn 2001 truh 2004 ñu lač phung FULRO. Phung anei anăn phung ñu pia anăn dôk ti kŭp ti rŏng FULRO. Jih jang, FULRO anăn thŭn 1992, 93 anăn giải tán leh. Mâo lŏ mâo. Mâo lŏ ôh. Anăn hĕ ñu mă kơ klei FULRO anăn ñu mă jing ñu mă čiăng brei gĕt drei, klei soh drei, čiăng brei quốc tế ñu pia anăn, lač kơ drei anăn sa mnuih soh, ƀu djŏ hlăm klei hdră ôh. Snăn klei FULRO, mifro, klei FULRO anei, kâo anăn thŭn 1975 kâo mrâo kkiêng, ƀiădah FULRO anăn thŭn 1975 mâo leh, truh kơ 1981, 82 anăn giải tán leh. Nao đầu hàng, đầu hàng. Ŭt tăk phưi phao. Ti anôk Campuchia, kơ Phnom Penh. Campuchia, Phnom Penh, ƀuh yơh. Snăn, klei FULRO anei, FULRO ka nao tuôm djiê mnuih ƀuôn sang ôh, FULRO ka nao blah phung cộng sản Việt Nam ôh. Hà Nội ôh. Hà Nội ôh. Chính phung cộng sản Việt Nam ti mdjiê FULRO. Nao dliê ƀơ tlô phŭn tŭ. Hriê mdjiê ti Dak Lak anei. Djŏ leh. Hriê mnah ƀơ dliê ƀơ kmrơ̆ng anei. Djŏ yơh. Ƀiădah si ñu thâo pia hĕ, djuê ana drei, amiêt awa drei, jing ñu lač phung ƀai, phung jhat, phung pirat. Jing tơdah drei nao mnah mblah ñu ti Hà Nội, tơdah drei jing FULRO hŏ. Ñu djŏ jing drei jing FULRO anei, drei ƀai. Bi anei ñu hriê mblah mnah drei ti Dak Lak. Anăn ih bi mĭn leh dŏ anăn djŏ mơh ñu pia FULRO? Kâo tuh leh kâo ƀuh, leh jih jang ayŏng adei ƀuh. Djŏ yơh FULRO, kyuadah anei ñu mâo klei dưi mơ̆ng ñu. Ih lač ñu blah drei anak Đêga drei ñu blah mơ̆ng thŭn 1975 anăn. Ñu pia 69 anăn Bác Hồ djiê leh. Năm 75 Yuăn pia, ñu nao blah ƀiădah năm ngày 30 tháng 4 năm 1975 ñu giải phóng, ñu tuyên bố giải phóng miền Nam Việt Nam. Ñu nao mă lăn Tây Nguyên drei. Ñu blah đa dôk Nguyên anei, ih klei leh blah đa ƀuh, ñu pia mâo, ñu pia anăn, ai mâo klei blah anăn djiê anak mnuih, rai pơ̆k sa sang, rai dŏ anei rai dŏ dih, djŏ ƀiă ôh djiê. Djiê hđeh, djiê dŭn khua, djiê amĭ ama, dŭn ai. Ƀiădah ƀu ƀuh ôh ñu ƀuh mơh. Ƀiădah FULRO drei, FULRO drei đưm đă phŭn dôk kahan anak Đêga drei. Kahan anak Đêga drei ƀiă đei kyuadah anak Đêga drei ngă khua ƀu kjăp ôh. Snăn phung cộng sản Việt Nam ñu nao blah, ngă blah Đêga drei, mă lăn Đêga drei, blah kahan FULRO drei. Anăn FULRO đuĕ drei Phnom Penh anăn, dôk ti anôk pia anăn Campuchia anăn. Mondulkiri. Leh anăn ñu đuĕ hlăm dliê hlăm tlô. Leh truh thŭn 1982 anăn jing ñu đầu hàng giải tán yơh, anăn mơ̆ng anăn ñu đuĕ nao ƀơ đa čar Mi, đa Canada arăng mă jơh mơh. Truh anei hĭn. Anăn klei đăo anei kbiă hriê mơ̆ng Mi, mơ̆ng thŭn tui si kâo ƀuh anăn, ngày 28 tháng 1 vậy, năm 1911, ti Đà Nẵng, ti Đà Trung ti anôk đầu tiên ti čar Việt Nam anăn. Anôk lŭng, anôk Prăng phŭn dô. Anăn anak Đê drei đăo anăn, anak Đê drei đăo anăn mơ̆ng thŭn 2001, 2002 drei truh anei ñu anei leh. Đăo anei đăo mơ̆ng Mi ñu leh. Đăo anei, đăo anei, đăo Sơrkơk ñu pia ƀuh mơh. Sơrkơk, ăt anăn đăo Aê Diê mơh Sơrkơk. Ƀơi leh đăo ƀơ Mi ƀơ Prăng si ngă mrâo anei hĭn phung Phạm Minh Chính nao ƀơ čar Mi. Anăn dôk nao mơh dah. Samơ̆ Yuăn pia ñu đánh chó dọa khỉ. Klei ñu ngă anei ñu huĭ ƀuôn sang drei, huĭ ƀuôn sang drei, mơ̆ asăp hmei pô, dua ayŏng adei hmei pô, wăt kơ ai khua drei Ama Čăm, leh ai khua drei phŭn dô anăn, Sơrkơk. Huĭ drei mă lăn ala drei, pô nik ñu Y Duen Ƀuôn Dap anei, ñu ƀu khĭn ƀu mdah ƀu mtao, kâo gơ̆ kơ ñu kâo lač pă ayŏng adei. Ƀu huĭ ôh. Kâo dám đối mặt, msĕ si Y-Rin Mlô, dôk ti Sông Hinh Phú Yên. Kâo gơ̆ Messenger ñu, ñu khĭn sŏng mă mơh ñu huĭ mơh. Ih ƀuh mơh. Ñu ƀu sŏng đối mặt ôh, kâo lač pă kơ ñu ƀu đủ tư cách ôh. Kyuadah ñu sa čô mnuih soh, ñu sa čô mnuih ktơ̆ mjŏ ƀuôn sang mă lăn ala ƀuôn sang. Ñu ƀu đủ tư cách ôh. Hŏng ih ƀu dih ñu ngă sŏng ngă ktang mă mơh. Hŏng hmei ñu ƀu sŏng ôh, kâo lač pă ayŏng adei. Snăn. Snăn. Kâo lŏ čiăng êmuh mơh leh čiăng ñu pia giải đáp mơh. Snăn jih kơ klei anăn drei ƀuh anăn ih kâo. Ƀiădah msĕ si Ukraina hŏng Nga anei hĭn yơh. Ih mĭn lah. Ñu lač jing lĕ nao blah Ukraina lĕ Ukraina ƀai. Snăn jih klei anăn jing aduôn aê ñu cộng sản. Ƀuh yơh Nga. Jing ñu mă dŏ klei djŏ jing kơ ñu, mă klei soh jing ñu tuh. tuh kơ arăng gơ̆, ƀuh yơh. Dŏ klei soh anăn lah. Êđê lač klăk jơ̆ng bê, klĭng jơ̆ng ŭn, djŏ mơh. Ñu FULRO, ñu Pol Pot, ñu yơh jing ƀai, tơdah ñu lač FULRO ƀai. Ƀiădah ñu lač drei ƀai. Jing drei ƀai, drei nao ngă kơ ñu djŏ. Bi anei ñu hriê ngă hriê mdjiê drei, ƀuh yơh. Snăn kâo ƀuh jing amâo găl ôh klei anăn. Djŏ mơh leh dih. Djŏ. Anăn jih klei anăn. Snăn tơdah drei jing ñu pia snei. Kâo ih drei tuôm nao msĕ si kahan yang ƀuôn drei FULRO anei. Ñu lač djŏ, drei công nhận, drei chấp nhận. Anei FULRO msĕ ih lač năng thŭn ñu mâo, leh ya thŭn ñu jih, drei hlŏng ka amĭ kiêng ôh ƀuh yơh. Ăt FULRO nanao yơh. Nă snăn, jih klei anăn anăn, kâo dôk pơmĭn ih kâo klei dŏ Việt Minh pia kơ drei anăn. Ka jăk djŏ, ka jăk găl ôh djŏ mơh. Snăn kơ jih jang ƀuôn sang drei, drei ksiêm. Hlei pô đăo kơ Aê Diê, khăp kơ ƀuôn sang, khăp kơ yang ƀuôn, si ngă ñu lač. Đăo kơ Mi anei. Đăo kơ Prăng, đăo kơ FULRO mtam ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah drei ƀuh anôk anăn ka găl ôh, kơ mnuih jơpul ka djŏ ôh jih klei anăn. Snăn, tơdah jing hmei djŏ hŏng thŭn FULRO ñu djŏ ñu pia, hmei chấp nhận. Snăn ya ngă ñu čiăng pia msĕ leh knuê anăn ñu čiăng. Ñu lợi dụng cơ hội anăn yơh. Ñu čŭp mũ anăn yơh pioh bi mdjiê drei, pioh ngă kơ drei. Quốc tế amâo thâo dŏng ôh djŏ yơh. Ƀiădah bi drei amâo djŏ snăn ôh. Snăn kâo pơnăm asăp êlâo. Klei anei kâo kăn. Snăn quốc tế, snăn quốc tế. Quốc tế đã công nhận, đã ƀuh leh, thŭn 1992 anăn giải tán leh, si thâo mâo FULRO lŏ. Leh anei, FULRO anei, leh anei, tê pô tương tác anei. Leh si ƀu mă bruă, ƀu mă bruă. Knŏng anak Đêga drei čiăng kơ pôl hjăn kơ krê msĕ si anăn čiăng mâo klah đuĕ hŏng Yuăn, čiăng dôk hŏng Yuăn lŏ ôh. Mtlei bi mjing mă, kŏ mjing mă, kyuadah čar Mi anăn ñu cho phép. Ƀiădah ñu ƀuh ñu lač drei, FULRO, FULRO, FULRO lač drei ƀuh mă. Mục sư Hin, Mă Brim, FULRO ƀuh ñu lač. Ƀuh mă. Ênuk Sơrkơ kơ djŏ. Anei arăng pia anăn lui leh bruă anăn, nao klei hŏng klei đăo, nao klei hriăm hŏng klei Aê Diê blŭ, mục sư FULRO mơh ñu lač. Pơ ñu FULRO anăn si ñu jing. Pơ ñu Cộng sản Việt Nam tàn sát anak Đêga drei msĕ si thŭn 1975. Ti ƀuôn Khit Sông Hinh xã, ƀuôn Khit xã Sông Hinh, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, ti anôk Thác Kali anei hĭn ñu pia anăn du lịch, ñu pia anăn thiên nhiên tại ƀuôn Khit Sông Hinh anăn, ih dlăng tinăn. Tinăn yơh phung Cộng sản Việt Nam koh mdjiê anak Đêga drei mĭt wa amai phŭn dô. Kyuadah anak Đêga drei amâo mâo rup ôh. Snăn anak lŏ thua kơ ñu. Ƀiădah amâo djŏ FULRO ôh ñu lač ñu ƀuh yơh, ñu bi mdjiê drei, ƀuh yơh. Ñu bi mdjiê drei, rõ ràng. Drei FULRO. Ƀiădah hlei dŭm čô Yuăn drei mdjiê. Ti anôk Việt Nam mdjiê ti Hà Nội dih hĕ, ih ƀuh yơh. Ară anei drei amâo mdjiê ôh, dah drei mdjiê kâo dôk mĭn găl. Jing ñu hriê mdjiê drei djŏ mơh. Ñu pia quyền tự vệ chính đáng lah. Msĕ Ukraina ară anei kâo lĕ ka jih. Ñu kdơ̆ng blah djŏ, jing čar ñu djŏ yơh. Ñu mgang ñu pô djŏ. Ih ƀuh yơh. Ñu ngă ñu nao mdjiê gơ̆. Snăn mơh drei. Djŏ mơh leh dih. Nă, snăn mơh drei amâo djŏ FULRO. Djŏ yơh. Drei anei knŏng drei anei, Yuăn pia dấy lên. Leh čiăng cứu đồng bào ta khỏi nô lệ áp bức của bọn Cộng sản Việt Nam. Djŏ leh. Còn Cộng sản Việt Nam từ năm 1975 ñu nao xâm lược đất nước chúng ta. Chúng ta muốn lấy lại thôi. Djŏ mơh? Djŏ. Chúng ta FULRO gì, FULRO cái gì, FULRO. Djŏ mơh? Blŭ plĕ plĕ kơ ƀuôn sang. Đăm hmư̆ asăp ñu ƀuôn Cộng sản Việt Nam. Msĕ si Thiệu lač anăn ƀuôn sang, phung găp djuê drei pul, phung ƀuôn adei amĭ ama amĭ nê prŏng. Đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì Cộng sản làm diih thâo yơh. Đăm hmư̆ ôh klei ñu blŭ. Ih dlăng bruă ñu ngă diih ƀuh mtam yơh. Si ngă ară anei, mguôn hmei lŏ lač ôh diih thâo yơh. Lăn ala êa djuh drei jih leh, pưk hma êa djuh drei jih leh. Anôk buh pla drei amâo lŏ mâo ôh. Leh drei mdơ̆ng sang si ngă drei ƀuh ñu pia kâo trŭn ƀâo nao grăp yang hruê ƀlĕ grăp nĭn mmông. Msĕ si ti ƀuôn Čuôr Kăp. Ih mdơ̆ng sang ñu mă êdeh čuk ñu nao čuk hĕ. Ñu nao kčao hĕ ih ƀuh yơh. Ênguôt snăk. Ñu lač càng ngày đi lên, ñu lač đổi mới, ñu lač ủng hộ dân tộc thiểu số. Anăn hĕ ủng hộ ai nă hă. Leh anăn công an Yuăn ñu mă lač. Brei ih dôk tinei amai ah, lač kơ amĭ Dơk ama Dơk, đăm ih đuĕ ôh, brei ih kă ƀai, brei ih dưm tôl, brei ih ur krao iêu djuê ana ih bi lu, đăm ih hưn ôh kâo hŏ, ih mĭn lah. Ƀuh yơh, Yuăn ñu pô ăt gơ̆ pap mơh, pôlis Yuăn. Nă snăn lah dih. Anăn hĕ anôk mtam đơr hĕ. Anăn hĕ anôk dŏ ñu pia. Amâo djŏ FULRO hĕ, dah ñu lač FULRO. FULRO thâo leh aduôn hmei, aê hmei, djuê ana hmei. Ƀiădah anăn ñu pia ñu ih FULRO, ñu ih Pol Pot, ñu nao bi mdjiê, ñu nao čuk pưk čuk sang ih ƀuh yơh. Năng ai drei gốc bản địa drei dưi mdơ̆ng sang drei anei. Ưn mĭn ñu đru anei. Ƀiădah hŏng tui si ngă, mă êdeh čuk hĕ, ñu kơ dưi mdơ̆ng, ñu kơ dưi ngă ti lăn cao nguyên ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh ka djŏ. Lu kăč ñu čăm ti anak Đêga drei wăt kơ Yuăn pô. Ñu Đêga drei anei ñu dùng từ, sa từ ñu pia từ FULRO. FULRO. Leh anăn ñu luật ñu dùng áp dụng luật tơl 331. Leh anei ñu mă kơ Yuăn ñu, Yuăn ñu phung Yuăn ñu anăn ăt pia anăn phản động mơh. Si ñu lač ñu. Ñu lač anei mrâo hĭn ñu mă ti anôk Hà Nội hă, kơ anăn hă. Ñu phải phát tán tài liệu ñu lač. Phản động ñu lač. Phản động, leh phát tán tài liệu anei sai sự thật. Ñu pia anăn về nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Nă. Mă snăn ñu ngă. Nă. Ih ƀuh. Sa hruê anei ñu mâo klei dưi ñu, sa hruê dih Việt Nam, Cộng sản Việt Nam srăng sụp đổ mơh. Mâo mtŭ sui ôh ayŏng adei ƀuôn sang. Yơh leh. Jing drei ƀuh snei hŏ. Msĕ si ñu arăng kƀĭn prŏng, arăng họp prŏng hŏ. Jing leh knŭk kna klin anei, ya ngă, msĕ ih lač anăn. Mâo sa hruê ñu srăng dlưh. Yua ya ngă, klei kčĭ mnuih. Ih ƀuh yơh. Yơh leh. Anăn anei kbŭt čar gŭm dôk chế tài ñu, jing ênoh ñu trŭn gưl tal tlâo, ti tluôn Khač, leh anăn ti tluôn Myanmar, leh anăn mrô tlâo jing Yuăn. Snăn arăng dôk ksiêm dơ̆ng mơh ñu pia dŏ định kỳ thường niên dŏ 4 năm một lần ñu giải trình thuyết trình klei kơ hđeh anei. Ñu ngă bài kơ hđeh. Hđeh djiê mơai êa mă anei. Hđeh djiê êdeh drăm anei nao sang hră anei. Ñu mâo mâo ñu pia ñu msĕ si dlăng kriê, arăng kriê ôh. Ñu chỉ đối phó mă arăng dŏ iêu ñu, ñu giải trình anăn, phúc trình anăn. Dŏ anăn đuč ñu vẫn đáp mă, trả lời chất vấn anăn. Ñu trả lời chất vấn, ñu đối phó mă anăn đuč. Dŏ arăng lač anăn ñu mngă ôh. Si ñu čiăng lĕ. Quốc tế iêu ñu blei mnia, viện trợ không hoàn lại ngân hàng thế giới. Ih ƀuh yơh. Djăp dŏ dô arăng tài trợ. Dŏ anăn ñu čiăng. Bi ñu ngă anăn lĕ ñu đối phó đuč. Arăng ƀuh nik mtam yơh, dŏ ñu pia kho Lâm Đồng anăn. Tiểu khu 179. Hộ khẩu mâo mâo. Chứng minh mâo mâo. Leh anăn khai sinh mâo mâo, nao sang hră mâo dưi. Ƀiădah ti anôk ñu lĕ ñu đru kơ hđeh, ih ƀuh ưu tiên. Leh anăn djuê ana, djuê msĕ si phung Hmông tinăn. Snăn jing jih klei anăn ñu luar. Đổ vô sông vô biển jih arăng bi mklin dơ̆ng mơ̆ng dŏ čhĭ mnuih, hlŏng truh kơ dŏ ñu ký, dŏ ñu pia, dŏ quyền trẻ em anei. Ih ƀuh yơh, thuyết trình, giải trình, 4 năm một lần. Snăn ñu mthâo blŭ ôh. Snăn kơ jih klei anăn lĕ arăng srăng ñu pia nao kơ klei cấm vận anei. Cấm vận anei. Kyua, êlâo leh anei dê, kyua klei jhat ƀai ñu. Klei ñu mâo mâo ngă tui si klei arăng mtrŭn ôh. Ih ƀuh yơh. Yuăn pia làm, nói một đằng làm một nẻo, dạ dạ vâng vâng, sau lưng không làm được gì hết. Không làm. Leh anăn drei ƀuh anăn klei Cộng sản Việt Nam mơ̆ng phung Tổng thống Obama năm 2016 hă. Obama anăn chế tài ñu kyuadah bộ luật Magnitsky leh. Magnitsky yơh. Snăn mơ̆ng anăn leh. Leh anăn ƀuh mơh phung Cộng sản Việt Nam ih ƀuh mơh, ñu klei ñu ngă. Ñu tơ̆ mjuă hlăm klei đăo. Ñu lĕ ƀu mâo ôh mơh. Ñu ngă sat ƀuôn sang ƀu mâo ôh mơh. Ñu lĕ. Anăn klei anăn jing msĕ si arăng ƀuh lu mnơ̆ng mta klei ñu ngă ƀu djŏ ôh. Msĕ si anăn. Msĕ si lu lu klei, kyuadah anăn drei ka mâo mông, mâo hruê ôh. Drei čiăng dlê kơ ƀuôn sang drei. Drei ƀuôn sang drei anăn, ƀuh hlăm klei soh phung Cộng sản Việt Nam, klă hĭn kơ drei, kyuadah ñu dôk mbĭt. Ñu dôk mbĭt. Kyuadah anăn ñu ƀuh sŏng ha ƀăng êgei ôh. Huĭ anăn kơ phung knŭk cộng sản ñu pia anăn, ñu răn đe hŏng pháp luật ñu. Răn đe hŏng klei ñu tui si ñu mâo anăn, msĕ si anăn. Tơdah mâo điêt hĕ klei rŭng răng ƀiă tăm. Ñu điêt găp ñu phung, ñu dân quân tự vệ, phung cơ động, leh anăn phung an ninh, leh ba deh khan lĭng yơh, tơ̆ mjuă ƀuôn sang yơh. Anăn ñu mă bruă ñu cai trị ƀuôn sang hŏng vũ lực ñu pia anăn. Ih ƀuh yơh. Ƀu hŏng dŏ klei khăp ôh. Snăn, tui leh kâo ƀuh. Anăn hlăm klei hdruôm hră klei Aê Diê blŭ jing ti êngao jing msĕ ñu pia anăn klĭt biăp ƀalam bŏ stan ră anei. Djŏ leh. Sa, dua lĕ msĕ lĕ vũ lực jing khua pô mtô soh ñu. Djŏ leh. Jing lĕ ñu lĕ klŏ ana jhat, klŏ ana ƀai mtam yơh. Ƀiădah arăng gưt kơ klei ñu ngă, arăng huĭ ñu bi mdjiê. Djŏ leh. Bi dŏ bruă ñu ngă anăn lĕ jing soh jih arăng ƀuh leh, arăng mčang tui ôh, ƀiădah jing arăng gưt kơ ñu arăng huĭ đuč. Snăn dŏ jih klei anăn cộng sản. Ai tiê ih kâo drei ƀuh anei. Djŏ leh. Ƀuôn sang yang ƀuôn drei msĕ mơh. Lu drei ƀuh gơ̆ hưn hriê nanao grăp mnĭt mmông ênguôt snăk. Gơ̆ mthâo lŏ mjing ôh. Ih ƀuh yơh. Bơ msĕ si drei ƀuh dŏ hruê leh êgao hŏ, dua tlâo hruê leh êgao. Si ngă, mnuih anei gơ̆ hriê jưh kđap kơ anei kyua klei ñu ngă jhat ƀai. Ƀiădah mâo sa mmông jing msĕ si pôlis Thái mă krư̆ anei. Krư̆ ƀă IDC, jai dôk pĭt mă gơ̆ jing. Snăn krư̆, leh krư̆. Gơ̆ amâo lŏ dưi dôk ôh, mâo 2 thŭn gơ̆ dôk snăn gơ̆ wĭt Việt Nam. Êlâo kơ wĭt si ngă, gơ̆ nao ngă hră msĕ si kbŭt čar gŭm anei. Leh anăn đại sứ dŏ ngŏ ti ala čar Thái Lan anei. Ñu lĕ ih wĭt yơh, amâo ăl kơ ih ôh. Amâo čuñ ih ôh, prăk ti tê phiơr brei. Ƀuh yơh, prăk tơ̆ng huă ti lăn brei. Lu snăk mtam ñu brei prăk hŏ. Pă čô dŏ ƀuôn đoh dih, ñu brei ƀuôn dih anăn. Ƀuôn dih anăn. Ƀuôn Drao dih anăn. Anăn. Cây số 82 dih. 1600 đô ñu brei. Mô̆ gơ̆ dua, anak gơ̆ dua. Ƀiă knhal tuč si ngă. Leh gơ̆ wĭt ti sang mâo čăm mâo biêng mâo anei ôh ñu lĕ đánh kẻ rồi đi không đánh kẻ quay trở lại. Anăn drei ƀuh knŭk kna cộng sản ñu luar. Leh ară anei tăm ñu ngă kơ gơ̆ tăm tao giết mày, tao giết mày, tao giết mày. Aguah ñu lač hĕ kơ gơ̆. Tlam ñu lač hĕ kơ gơ̆, mày làm gì được tao, mày làm gì được tao, ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh. Tơdah amâo mâo ôh dŏ cuốn băng video gơ̆ mơĭt anăn dŏ giọng nói ñu anăn drei lač gơ̆ luar. Ƀiădah lĕ gơ̆ dih gơ̆ ƀuh êdi, huĭ êdi. Ƀô̆ mta dôk lă gơ̆ êrah jih. Snăn jih klei anăn dŏ Y Thiệu lač, đừng nghe những gì cộng sản nói. Hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm, dŏ anăn chính xác jing leh. Klei ñu blŭ, ñu blŭ êun, ñu blŭ êdu anăn, ñu plư drei. Ih ƀuh yơh. Êjai drei anăn arăng pia anăn arăng ksiêm dlăng, arăng quan tâm anăn, ñu jăk, mâo sa mlan, dua mlan drei msĕ ngă. Ñu srăng bi mdơ̆ng drei. Ñu srăng iêu drei. Ñu srăng cam kết drei, ñu srăng čăm drei. Klei knŭk kna cộng sản ñu mă bruă, ñu mă bruă ñu kâo lač ñu mă bruă hŏng vô lực. Tơdah ñu mă bruă hŏng klei khăp mơ̆n ƀu mâo ôh. Srăng đĭ kyar. Kâo lač wĭt lač nao mơh drei ƀuh. Phung bruă điêt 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 anăn, chỉ có tôn lệnh thôi. Anăn phung prŏng ti mtrŭn, phung prŏng ti anăn msĕ si Nguyễn Xuân Phúc, bà Ngân, chủ tịch yang pia anăn, Nguyễn Phú Trọng anei dih, nói chung là ƀing phung bộ máy của chính trị cộng sản Việt Nam, ba anak ñu hriăm nước ngoài, trình độ, ñu pia tư tưởng arăng. Ñu hriăm anăn tư tưởng cộng sản Hồ Chí Minh, ñu hriăm tư tưởng cộng sản Hồ Chí Minh độc tài anei. Arăng kơ hriăm độc tài, ñu hriăm dŏ tư bản anei ñu. Tư bản. Anăn drei ƀuh anăn klei amâo tŭ dưn ôh, ayŏng adei ƀuôn sang. Klei kơ cộng sản Việt Nam ñu dlưh anei anăn. Không pia là một sớm, pia là một sớm một chiều. Mà cần phải thời gian. Thời gian sẽ trả lời chúng ta. Snăn. Snăn drei ƀuh ară anei si ngă ih kâo dơ̆ng mrâo lač mrâo anei anei, êlâo leh anăn êdei arăng cấm vận, ñu mă. Bi arăng cấm vận, bi ñu nao hriăm tư tưởng tư bản dih anei, ñu anei, Washington dih ñu. Bơ ƀuôn sang leh ñu brei hriăm tư tưởng Hồ Chí Minh, ñu ñĕt ƀuôn sang drei dŏ mtŭ anăn. Ƀiădah bi leh arăng msĕ mra cấm vận anei, jing tài khoản ñu, tài chính ñu, sang pưk ñu, srăng dôk kơ anăn yơh. Msĕ Nga yơh, 600 tỷ đô la, ñu đóng băng yơh, arăng khóa yơh. Ih ƀuh yơh, ñu amâo mâo mnêč Amêrik ôh, anăn drei ƀuh. Snăn ñu, tê, ñu mra djiê đuč, amâo mâo êlan nao. Anăn anei dĭng, klei kơ arăng pia anăn, klei cộng sản Việt Nam ñu sụp đổ, không phải là một sớm một chiều. Snăn. Leh anăn ayŏng adei drei ƀuh ih kăp ksiêm dlăng ti anăp anei, čiăng mâo klei mrâo mrang jăk truh kơ lăn ala Việt Nam, mơ̆ng hmei pô hưn dah. Ih thâo, ih ƀuh, ƀiădah ih khun hưn ƀăng êgei ôh. Leh anăn tơdah ih mă bruă anăn ñu srăng ngă ĕp ih, ih knŏng dlăng hmei blŭ đuč. Djŏ leh. Ủng hộ hmei đuč, knŏng ih dlăng dưi leh. Snăn hmei kâo ủng hộ kênh anei. Dega News. Dega News.